croeso nôl I Label Deg. Nawr, fi'n siŵr bod lot o chi ar fi'n mynd nôl i'r ysgol, neu falle bod rhai ohonoch chi wedi mynd nôl i'r ysgol yn barod, a eisiau bach o help neu cwbl o tips ar beth I fynd nôl gyda chi. Wel heddi, fi am ddangos I chi beth sydd yn fy mag. Nawr, fi wedi gadael ysgol ers 5 mlynedd? Ie, fi wedi gael yr ysgol ers rhyw 5 mlynedd, ond pethau ni'n mynd nôl, dyma be bydden ni yn mynd nôl gyda fi. Felly, o'n I bai am llyfrau a ffeils ac ati, y peth cyntaf I gofio yw cas pensilia. Nawr, fi wedi dewis yr un yma, hwn o'n i'n defnyddio yn yr ysgol gyda llaw. A beth I fi'n licio am y cas pensilia yma yw, chi'n gallu weipo fel lawr gyda anti-bac wipe, sy'n really handy. So yeah, dyma fydd y eitem rhif 1. Eitem rhif 2 yw botel ddŵr. Nawr, mae hwn yn debyg I y chili bottles, ond ges I fe'n really rhad o Wilco's. Mae hwn yn ffantastig achos bod fe'n cadw dŵr oer yn oer a dŵr poeth yn boeth, so os bod chi eisiau mynd â paneidiau mewn dych chi'r ysgol, os bod hawl dych chi, fi ddim yn siŵr. Ond ie, mae'r rhain yn gret achos maen nhw'n cadw tymheredd y dŵr union yr un peth. Eitem rhif 3 yw bobl gwallt a rhyw fath o glip gwallt. Nawr, yn amlwg, fi ddim hawl dych chi rannu pethau wrth I chi fynd nôl i'r ysgol. A os o'ch chi fel fi, o'n I wastad yn anghofio stwff. So, mae'n bwysig bod chi yn mynd nôl, wedi paratoi'ch bag chi. So, mae fe wastad yn handi I gael bobl gwallt neu clip, jyst rhag gofal bod chi ffansi newid eich gwallt chi yn ystod y dydd. Falle bod yr eitem nesaf yma bach yn amlwg, ond saniteiddiwr dwylo a hand cream I fynd gyda fe. Yn amlwg, mae'n handi cael un bach i'ch hunain yn y bag gyda chi. Ond hefyd, fi'n gweld bod dwylo fi yn mynd mor sych pam I fi'n defnyddio'r hand sanitizer. So, bydden ni'n mynd â rhyw fath o cream gyda fi, jyst er mwyn helpu gyda pa mor sych i'ch dwylo chi. Falle bod hwn bach yn amlwg eto, ond masg. Bydden ni wastad yn cario doi o gwmpas y lle gyda fi, jyst I fod yn saff. A ie, mae'r rhain yn really cute. Mae bach pink ges I nhw o ASOS. A'r eitem ola fi'n mynd I ddangos I chi yw lip balm. Nawr, yn hoff I ni yw Carmex, ond defnyddiwch pa bynnag un chi ffansi. O'n I wastad yn gweld yn yr ysgol oedd yng ngwefusau I yn sych dibynnu ar y tywydd. Ond ie, mae wastad yn handi cael un o'r rhain, a hefyd, chi ddim yn cael rhannu. Felly, newch yn siŵr bod popeth gyda chi i'ch hunain. A dyna ni! Dyna beth sydd yn fy mag ysgol I. Gobeithio bod hwn wedi helpu chi mewn rhyw ffordd neu gilydd, a fi jyst moyn dymuno pob lwc I unrhyw un ohonoch chi sy'n dychwelyd nôl i'r ysgol. Ta-da!